Lihat teman-teman, pemandangan Jatinangor dari atas, dari teras Gunung Gelis, Jatinenger ya teman-teman. Kemudian di sebelah kiri juga terlihat sedikit daerah Ranca Ekek sebelah sana teman-teman. Tapi kalau malam akan jauh lebih indah lagi. Ini lampu-lampu udah nyala abangku. Penerangan tambahan dan tidak dingin. Mantapnya. Tinggal dak suluh na ikut kepanjang kieu dak. Suruh na itu dak pas kepanjang kieu awet bikin isu pagi atau dak aman. Hui kurukuk. Nah, sekarang pagi ya teman-teman, jam 9-an ya kira-kira. Sekarang kita ngobrol-ngobrol santai aja ya teman-teman. Jadi posisinya ini lagi di teras Gunung Gelis. Saya di sini solo cam aja, solo cam dan motocam karena motor saya ada di belakang tenda teman-teman. Jadi santai. Ini pengalaman solo cam di sini cukup menyenangkan ya teman-teman. Karena tadi malam cuacanya bagus, tidak hujan, anginnya juga tidak kencang. Kemudian saya juga di sini membuat api unggun dan rantingnya cukup banyak juga teman-teman. Jadi kalau kesini tidak usah khawatir tidak ada ranting untuk bakar-bakar. Masih banyak sini ranting-rantingnya teman-teman. Pokoknya malam tadi tuh seru banget ya teman-teman. Bukan seru, lebih ke menenangkan. Jauh dari hiruk pikuk kota, musik-musik dan lain-lain, sunyi. Yang ada suara jangkrik, suara tongeret, sama suara knalpot yang dari jalan raya mungkin terlalu bising gitu. Ada sedikit kedengaran juga ke sini. Overall ini tempat rekomen. Biayanya cukup murah juga, masuknya 20.000 udah include semuanya teman-teman, termasuk parkir. Cukup worth it juga untuk kita bermain camping ceria di sini dengan harga segitu ya. Oh iya, di sini juga saya sambil tutorial membuat tenda yang baik dan benar gitu ya teman-teman. Nanti akan diulas di video yang kemarin. Tapi intinya saya di sini akan menjelaskan bahwa sebelum kita membuat tenda kita harus melihat kontur tanahnya bagaimana. Jangan yang miring banget ya teman-teman, jangan juga yang rata banget ya, supaya tidak tergenang air. Jadi yang miring dikit oke sih, cocok. Kemudian jangan lupa juga di bawah tenda kita atau di tempat kita akan mendirikan tenda, bersihkan dulu dari batu-batu, dari ranting-ranting atau dari benang-benang yang tajam ya teman.
biar tidak merusak tenda kita, pertama. Kedua, biar kita juga tidurnya lebih nyenyak gitu, tidak ada yang mengganjal di punggung atau ya membuat kita tidak nyaman gitu akhirnya. Yang kedua, ketika mendirikan tenda khususnya untuk solo camp, pertama dimulai dari footprint dulu. Footprintnya jangan lupa langsung dipasak ya teman-teman, takutnya ada angin nanti ke bawah angin terbang kayak gimana. Pasak dulu, baru kemudian bagian inner, kemudian bagian outer ya teman-teman, baru masukkan peralatan campnya, carrier dan sebagainya. Begitu ya teman-teman ya untuk ringkasnya cara mendirikan tenda. Oh iya, tadi juga ada hal lucu. Jam 7 mungkin, jam 7-an. Ada ibu-ibu ramean, ada bapak-bapak satu orang sama anak kecil satu orang. Selebihnya ibu-ibu lagi TikTok ke atas, ke puncak Gunung Gelis. Kemudian senyum si ibu-ibunya tuh. Senyum. Kemudian saya sapa, "Bu." Saya tawarin ngopi-ngopi, "Bu." "Ya sok, mangga." Terus sendirian aja, "Ya Bu, solo camp aja, sendirian aja, nggak akan ke atas." "Ya Bu, capek di sini aja." Saya bilang begitu. Kemudian ada ibu yang belakangnya kayaknya malah lagi galau cina. Makanya cina sendirian, kata ibu-ibu. Ya mungkin orang lain menanggapnya bisa banyak hal ya, bisa melihat saya sedang galau, entah melihat banyak beban pikiran gitu kan, atau banyak masalah atau apa gitu. Tapi yang jelas kenapa saya solo camp, karena yang pertama teman-teman saya sudah pada sibuk. Karena sedang umur produktif teman-teman, banyak yang bekerja dan sebagainya. Dikarenakan sibuk, dan kalau saya menunggu mereka santai dan saya ternyata tidak santai, jadi bentrokan terus itu. Teman saya santai, sayanya yang enggak, saya santai temennya, jadi bentrokan gitu. Akhirnya saya memutuskan untuk nggak apa-apa, solo camp aja gitu. Pertama itu teman-teman pada sibuk. Yang kedua ya pengen menenangkan diri gitu, karena begitu banyak pikiran yang menerpa gitu teman-teman. Jadi rehat sejenak. Waktu itu saya pernah konten rehat sejenak di antara kegiatan pekerjaan di barber dan lain-lainnya. Ini waktunya saya untuk rehat gitu, melupakan semua tugas-tugas kantor, meninggalkan dulu pekerjaan di barber, libur dulu dan sebagainya ya, untuk agar jiwa kita tuh tetap sehat gitu teman-teman. Karena di balik tubuh yang sehat ada jiwa yang kuat. Berarti jiwanya harus kuat teman-teman, dan pikirannya harus tenang gitu. Psikologi kita juga harus tenang gitu, biar tubuh kita juga bisa jauh lebih sehat. Sebenarnya saya juga ini sebentar lagi mau beres-beres, cuman ya males gitu, mager gitu, udah terlanjur nyaman. Oh iya, seruput kopi dulu teman-teman. Oh iya, teman-teman, tips untuk kalian
camping atau naik gunung atau khususnya untuk camper ya, usahakan semua peralatan dan perlengkapan tuh jangan ketinggalan ya teman-teman, harus lengkap gitu. Dari mulai tenda yang kokoh, pakaian juga jangan ketinggalan, kemudian logistik, makanan dan air terutama harus banyak. Saya juga tadi membawa dua botol yang ukuran besar berarti 3 liter, dan yang satu botol ukuran kecil 3 liter lebih berarti. Logistik yang cukup, membawa matras, juga membawa 2 matras gulung yang busa sama matras aluminium foil. Kemudian kompor sepaket dengan gasnya gitu kan, alat masak. Jangan sampai logistik udah banyak tiba-tiba kompor dan gas gak bisa nyala gitu, atau gasnya ketinggalan ya, alhasil kita harus balik lagi gitu kan. Ya kalau dekat gak apa-apa, kalau jauh kan berabe juga bermasalah. Tuh, alat masak juga jangan menyepelekan alam, walaupun kita bukan di puncak gunung tapi di kaki gunungnya gitu. Kita harus tetap membawa sleeping bag ya teman-teman, ya kita tidak kedinginan karena cuaca tidak bisa ditebak ya teman-teman. Terkadang kita tidur di rumah juga ada kalanya cuaca tuh dingin banget, apalagi di sini gitu. Jangan lupa sleeping bag agar kita nggak dingin, kemudian agar kita tidak terlalu pegal-pegal juga, karena sleeping bag itu lumayan tebal ya teman-teman, jadi cukup empuk juga gitu ketika kita memakainya. Tuh, kemudian jangan lupa bawa jas hujan, karena takutnya hujan atau situasi mendesak dan sebagainya, kita harus sedia jas hujan. Gak usah mahal-mahal ya, jas hujan yang plastik 10.000 juga udah cukup gitu. Itu mau solo camp, mau camping bareng tim, atau kita mau tektok, itu jas hujan penting ya teman-teman, jangan lupa untuk dibawa. Kemudian lampu, saya juga mau lampu tenda 1, senter 2, dan HP, berarti penerangan ada 3 sumber, ada 4 sumber ya teman-teman. Cukup lah untuk camping. Juga kalau misalkan saya camping selalu bawa kursi agar bisa nyandar gitu teman-teman, agar punggung kita tidak pegal. Bawa kursi. Kemudian apa lagi ya? Oh iya, jangan lupa juga bawa power bank. Kemarin juga saya power bank tuh sempat rusak, alhasil cari-carilah ke tempat penyewaan tenda gitu, coba power bank, tapi pada nggak ada ya teman-teman. Jadi ya saya kesini tidak mau power bank. Untungnya dekat dengan base camp, jadi saya bisa ikut ngecas malam jam 11-an, bisa ikut ngecas ke bawah. Tadi juga saya sakit perut, ke bawah dulu ke base camp, ke WC sambil mandi, sambil bersih gitu, sambil ngecas HP juga, sehingga saya bisa nge-record konten kali ini. Yang kedepannya ya paling saya untuk PR diri sendiri, evaluasi membeli power bank yang minimal 10.000 lah, bagusnya yang 20.000 mAh biar gede gitu, biar cukup. Saya juga membawa speaker aktif untuk apa ya, untuk hiburan lah gitu. Ketika sunyi, kadang malam hari itu kayak serem gitu, kayak serem banget gitu, kita bisa pakai speaker aktif.
Nah, terkadang solo camp itu juga kenapa banyak yang enggan, karena situasinya ya sendirian, sepi gitu. Takut ada hantu lah, pocong lah, kunti lah, genderuwo, tuyul semua lah. Jangan dipercaya teman-teman, nggak ada. Walaupun ada suara-suara aneh misalkan, ya kita mikirnya ya itu burung aja gitu teman-teman. Kenapa burung? Ya burung bisa niru suara apapun, termasuk suara kucing. Ada burung yang bisa ngikutin suara kucing gitu kan. Ini aja burung atau apa gitu. Justru yang saya takutkan ketika solo camp itu bukan makhluk astral atau mistis, tapi lebih ke ular. Kalau misalkan ularnya ular hijau, ular yang kecil yang nggak berbisa mah ya aman lah gitu, tinggal saya pakai tripod tuh gitu kan, kepalanya pegang langsung. Tapi kalau ular yang gede, piton gitu serem juga. Lebih baik cari aman, bisa kabur gitu kan. Itu sih lebih kayak takutnya ada hewan-hewan aneh gitu. Burung juga. Pak, petani, ada petani di sana. Oke, cukup sekian ya teman-teman. Nanti kita ulas lagi di konten solo camp berikutnya. Kalian bisa request, tulis di kolom komentar di bawah. Kita camping kemana lagi?